Natural Samoa water, the taste of nature. Fionga I tutai whaululunga ma tā ngā luenga. Pa ia I tupu mai si o tātou tulu mo whaiona tātou poto le mene nei ona le whaatala ulatu. O le whono whaatonu. O le whaapatonga o se este tausi. Tātou whaatasi ila na wha moe. O pa ia I la le aso nei. Ia. O ia pa ia masama whai ngā lele o kiki kongoai. I si nave maunu ma tō tua. E awhi fio ai malo singa ainga sale valasi. I la ua makua. Ia kausi vakele. I la vainga lepa male mamalu le whare kolu. O pa ia ngā le asole nei. Ia o le anunu watu whatini o tusala. Pele o sa mātou tala. Ia o mea e masini ai tū manga o le tātou tulu. E mua mea I matau tusa. Ia e lelo leo whatau waa. E whaipa fofonga tau memorial. Fionga I le tangaloa. Teitei fono. O le fono whatonu. Sui mamalu le fono whatonu mātou te whata alo whatu ai. Ma o fo whatu. Awhiwhio mai. Susu mai. Maliu mai. Tala mai au. Le tātou wha moe I le nei aso. A pe leo se leo. O te wala watu. I lau susunga I le whawhengainga. E te saunia I tātou. Si sauninga. Pe ona maseni I aso whapene. Wha mua mei matatu sa. Le awa male wha lolo lau susunga le toina. Rafa man malo Yesu Keriso le au le kalesia. O le a tātou tāpua I le tua le a tātou vi ilona vi inga o te join atu. Avatu I le tupu vi inga e tātou. O lana pule tonu e aoa o lea e whamasino ia I e wasau. Ola ufaitauina se upu mai le fionga pa ia le atua. Wa se fe au whale anganga mo nei tae au. Oro mau mai le kenese sfuru walu ia oro iai fai upu o te faitauina whafonga maia o fionga le atua. A wafoi o a pero amo o le a fai o ia matupu o le nuu tele ma le malosi. E manuia foi ia te ia o nuu uma o le lalulangi. Wawu au iloa o ia na te poloa I atu ia na whanau malona a inga. Pe a mawai atu o ia. La tau te tausia le ala o le ali. Ilo la tau whai a mio tonu. Ma wha masinonga.
ina ia whaataunu uina e lea lii ia Abrahamu le mea na ia whetalai atuai ia te ia. Ia masi upu lea mai whenga inga fōu i le tusi mua ka le sia i kolonito. Awa po i whea le tangata poto, po i whea le tusi upu, po i whea le fili ngā o le nei larolangi. Ele ua avea ea e le atua le poto o le nei larolangi mavalea. Awa o le poto o le atua, ina ua le iloa le atua e larolangi ilo la tau poto. Wa fina ngalo ai le atua ia whaola ina i le valea o le tala inga e ua whaatua. Awa lo fai mai u taia i se whaailonga ma e leni o lo sa ili i la tau i le poto. Au i mātou wa mātou tala i atu i a Keriso na whaasa tauroina o le mea e tausu wai ai u taia ma le valea ia e leni. Ai peitai, we ua wala awina o i u taia a toa ma e leni, ua whai Keriso ma mana o le atua, ma poto o le atua ia te ilatou. Wa o le valea o le atua, sili lo na poto i tangata. O le vai foi o le atua, sidi lo na malosi i tangata. Whaamanuia tele mai le atua, na fionga pa ia ua whaitawin. Wa o le valea o le atua, e sidi lo na poto i tangata. Ua ou fia whai manatu au tū o le neisa uninga tā ua, le au tū whaapea o le poto o le atua e po poto ai o na tangata. Ia po le malosi foi o le atua e malolosi ai o na tangata. O le fesili mo tupulanga uma mai le tuspa ia e whaapea ua e lava tā pena ea i le poto ma le malosi. E whataunu uai le fina ngalo le atua na whai ai oe. Ia pe whapea foi, e whape whea ona e maua le poto ma le malosi. Whai ai le fina ngalo le atua. O le tusi mai le whenga inga tuai, o le tala lau i loa ina ua fina ngalo le atua o le a tapunia so toma. Le toi ai so toma. Ai pei tai, ua sila fia ai i lea tala. Le mea lofa le atua na tuu ilana au auna po le tangata na tō fia o apera amo. Na te whaia se suinga fōu po sisi la asanga fōu mō lea ngai luma. O le winga foi lea o le tala lea tasi i le tusi o kolonito. Wa whao ngā ina e lea tua lana apostolo, ma fōwai ai e lea tua le mea alofa, e wha wauwai e lana au auna le fina ngalo o lea tua. O le nei tae au, o ou matua mauti noa ma le loto wha mau lalo, le vivi ia e i lea tua. Awa ua whaisi lewa ona ou nofo i tonu o le whatoanga le estate tausi. Pe a mastolu sfulu ma le 5 nei tausanga o whaife awai i tua i mulwhanua. Ma o fesili lava ia e tu mau foi i lo loto. Pe o le a whaape whea nei, le nei whatoanga o le estate tausi. Po le ase i unga o le a iu iai. Awa o te le maa e ta watu. Le tele o whainga tā. Sa tu tupu i to tonu o le nei whatoanga. Na o matuawa ai tino i teimi
tulou lava lou taupa ia. Na susunu ai e tangata o nuu tua oi mea tō tino ale este tausi. Ma lātou ave loli ma palau ma whaatau ngā peini mea tau ngōwhi. Na ouwa ai tino a o tai ane e tangata lafu manu ale este tausi pei lava o ni a lātou lava lafu manu ma ave i o lātou a inga. Ona tupu a e lea o se fesili whapea. Po ole a iu i whea le este tausi. Ole nei tae au o te momori atu whaafitai la ua fionga le tai whono o komiti whaatonu. O matanga luenga e lua ua tuu i nātu i aile este tausi. Le ngata o matanga luenga o ele ia e whaapea foi matanga luenga o loa au i nātu i whafu. O te talitonu o le a te le se suinga manuia o le este tausi i lo o tau poto ma lo o tau malosi. O le poto ma le malosi o mea alofa ia le atua ua tuu mai i ona tangata e whaatau nuu ai e tangata le fina ngalo alofa o le atua. Tātou māsani le upu o le poto māsani. Po le mālosi ua māsani, peitai. O le whiaua le tuspa ia. E le lava le poto māsani e manuia ai ngā luenga maati nae ai se mālo. E mana o mia le poto māsani a ia loloto. Poto loloto. E le o le poto māsani whaatae alunga e wawa ai i se pito e whaamalie ai se vaenga to i titi. Ai mana o mia e tuspa ia le poto loloto. Pei ona whaia e le atua ma whaamea alofa ai apela amo, whaamea alofa ai paulo, ua whaamea alofa ai nai foilo taupa ia i le nei tae au. Tau te suia le este te tausi. I se este te tausi o le a tūla i mai e ui o le a sui lona suafa. Ai o le a tau nuu ai fina ngalo mo le manuia o sa moa nga i luma. Salo a uma nei loa le este te tausi. O le wha umaina fo i lea o se vaenga o le o langa wha colonialism. Sa tātou iai. Ai ole a tui nā tūloa i a ao tamālii ma tupu whale upolu ma whale tua ma tausi Samoa e a tia e lava si o tātou atunu. Ole talo al tuspa ia ma le au whai ngā ruenga le atua ma tau te talo pea ina ia manuia o tau whaiva a wale a tia ina o Samoa. O tofilau eti alisana sa ma tala noa whaatasi mpolta i wao fosi o misa telefoni temina ua au whaife au tua sa au talo sanga ia tū mau le lotu i le este tausi e a tausi sila i le wharisala nei i le este tausi o le lekasi na o tofilau polta i vao, misa telefoni, ma nisi whaipule sa il palemene. E a whai e celebrate il tai au nei o tātou tangata. Whawhitai i nata i tai, ua i loa atu nei lo lātou whina ngalo, ia whaamua le atua e Samoa. Tātou talo, ia tua lo mātou matai, manuia ai a mātou whaiva ma whiau ma ngā luenga. Wa mātou poto ona o le suinga o le a whai. Ai whawhitai i le poto loloto ma le mālosi loloto wa e whaamea lofa i na ai au na nei. Au na o le kapeneta sui pale mia o mātou whaatasi au na o komiti whaatonu ma so se au na o lo puno e a tia e Samoa
whaafetai le poto ma le malosi mai laua fiu e whaatau nuu ai wheau tamā soa ni mai o ani se o ani vaivainga o ani o mātou whaale tonu i le atia ina o le atu nuu whaamangalo mai ai mātou te tōti tuli ma le loto tali tonu e te whaamanuia mai i a Samoa maona tangata. Manatua nisi o fia maua se sosoani, manatua le whainga mālo maona taitai, manatua le e kālesia, ai mai se fo i sui o mālo mai fafo lo i Samoa nei, ma so se Samoa i tafa e fia o lalulang, whaamanuia i a ilato. Whaatasi matatalo ta mā o lo i ai o fina ngalo, e ofo i nātu uma e whai i ai lau pule. I le suafa o Iesu wa mātou te talo atu ai. Amen. Tono le aua whaifo le tua mafa whina malai lo na tau manga mutia. Ua mapu fo le tua sivi whaiva manusina. Le aua mahe a fo i ona mamoli la palapa o malo vi inga man whaafitai le tapau le langi. E nātu i le sunga i le titai sauninga le leitai au. Sunga i le toi ina le whaife au. Toi ina mai le tātou wala la whanga i sanga Filipe i lavona. Manino le saunanga le sunga i le whaafenga inga ia. Aunga ma le whaama moe le silea vaenga o le tātou tulu. Na lo loto. Tu tonu ai i rei whaala potpotonga. O le whaala potpotonga o este tausia Samoa. I le whaatino ina o le ngā luenga. Ia wara ta mau ainga si o tātou tunu umai lava i vaiteimi. O si a mani o mai le vaiteimi nei. Le la ua tau au le wha moe moe le nei aso. Ia a tātou wha mawai atu i le whaala potpotonga. Este tausi. Au tu watu i niso mata ngā luenga fo. Ia wā lava le whaua wina o le tamau ainga manuia si o tātua tunu. Ia e velo leo whatawa e whai mawhafonga o le whana whatonu whaaftai e tuai lau songa i le whai whiau to ina. Ia po le whaafenga inga ainga i le whiole aloli le tele maana sa i paia ma le tumaita i tasio ana tele maana. Ia e mai se foi te pau tui whaasisina o malino mai awa ma le toa mai ane le ngā matua ia pepei ngā malie ia mana ngā te iala ia ao le lupe whaalele fo i ainga sa ngau whaleai mai se whata ma maulolo ia male ngō tu sa mau whamalo whaira whaiva ma se walangi tilo whapulolu tua lima whawhitai steimi o mua ia ona ia tu leo se matu pala pala ia ai ve ele nei tu la o te wala ut whaaloalo tuai lau whionga i le maitai pālemia sui pālemia o le malo tutu tasio Samoa lau whionga muli pola ana rosa ale moli o mo lau saunoanga mai lea ona so i lea ma le tali fuitau le whionga i le titai o le whona whātau no le whionga i Tangaloa le ava ma le whaaloalo lau whionga le sui pālemia. Aftai le fonga le aso. Su lau sunga le whawhiangainga. Reverend Elder Simona. A fio te fono. Ma le komiti whātono le whalaputonga este tausi Samoa. Sui o le pulenga o oloa awina tui whafua Samoa. Ma le mta ngā luenga o ele ma fuanga whanua. Ofisilia o pulenga ma sui o mta ngā luenga ma whala putputonga le malo. Le mamalo le au whai ngā luenga o tātou pāanga
ma le paia o le au valaudia. Talofa lava ma le laufofonga fiafia. E tele aso ai le lauaso. Tele foi tai au ai le lau tai au. O le nei aso tātou te tō manatu. Ma wha maluina le tala anga tā ua o le whala putonga o le estate tausi e Samoa. Ai le ngata i lea, o le amana ia, ma wha manatuina le toa tele o tangata. Sao foi nā atu la o tōu, au nanga i le nei whala putonga. I le tele o tausanga o tuana. O le lona lua o wha moe, o le aso foi, po le aso foi le nei, e whailonga ina i le amatanga o le isi la sanga fōu. A wale si itia o le au nanga, mo le ati na ina o whatoanga, ma whanua o le atunu. Le masina yuni lua o lua ono, na whamae ai na i le ngā luenga tele, o le whaali wina ato a seta po o mea tau tino. O matawha ioi ma ngā luenga le whaalapitonga o este tausi, e le mta ngā luenga o ele ma fua ngā whanua. Ma le pūlenga o oloa a wina atu i whafo Samoa. E tu sai ma le i ngā whono al kāpeneta. O le nei suinga e langolango ina i sini au tua al malo. E peo na taatia i le taiala mo lumana i manuia o Samoa, lua ono, lua fitu. I le lua oto tas. E whaamautu ai pūlenga le lei. Whalau tele ava noa tau tamau a inga. Masi itia le manuia o nuu mala alfanga. O le toi whatulanga ina o whanua ma aseta le malo i lona o whai. E tusa ma le whāsfu 5 tesi ma le 7 miliona. E whaamoe una ia ai whātoanga whapisinisi. Whātele ina o loa e awina atu i whafo. Ma whausia wanoa whai ngā luenga mo tangata anu o Samoa. E tusa ma le 7 wafe eka o whanua i whaleolo. O whaali wina ile mta ngā luenga o ele mafua ngā whanua. O le tolu wafe eka o whanua, o whamoe mo whātoanga whapisinisi. Tawala atu le pūlenga o oloa a wina atu i whafo. Ma o le afso soami, ile si itia o ngā osinga o loa a wina atu i whafo. Ma wanoa whai ngā luenga mo tangata Samoa. O whali wina atu fo ile ofisa autu ma le whanua le este tausi vaitele. Ile Samoa Export Authority. Whatasi ai manisi o mea tautino autu, mō ngā luenga ma le atina eina o fua o whātoanga. Wa tau awe ina fo i le mālo, e ala i le mata ngā luenga o tupe, ma whaamautu ina no tanga tau tupe, ale estete tausi, e tusa ma le ono, tesi ma le ono miliona. Ina ia mwhai ai o na whaamae a ngā luenga, ale whala potpotonga, e au noa mani no tanga tau tupe o tutoe. Le manatu au tu al taiala mo lumana i manuia o Samoa. O le ainga Samoa. E le fuaina le manuia ina o ni whanua ma mea tino. Ai e fua i le manuia o tangata o lo ufa o ngā ina. Ma le mafua anga lea, walangolango ina ai le si itia o le to tele o tangata whai ngā luenga. Ale estate house i isi whaala potpotonga le malo. Ina ia tu mau pea lo lātou to mai o anga waa, ma lo lātou sautaua i le atu ina ina o Samoa. Le whanga solonga le nei suinga, sautau la mua i le komiti le tu mau po le Interim Transition Committee. Ma sautau si ai whai unga le kāpeneta, e ala i whainga pūlenga le lei. O le ai whai ia au masui o le fionga i le pālemia ma le malo Samoa. O te momoli atu ai le anganga whaafitai te whono. Lawa fionga tanga loa Eddie Wilson. Whapea le tātou komiti whaatonu ala estate tausi e Samoa. E le whaititia fo i le whaafitai le pūlenga ma le awhai ngā luenga le estate tausi. O i lātou sa ngā lulue mua ma i lātou o lo whaawawai nei. Mo la o tau tautua ma le whaalongolongo ti ngā. Ile nei vai tau o suinga te tele.
E whapena foi o na mātou whaatai sui o le Interim Transition Committee. Le matanga luenga o ele mafua ngā whanua. Le pūlenga o loa a winatu i wha. Le matanga luenga o tupe. O le matanga luenga o whaalaputonga le malo. Ai maise le loa loa o matanga luenga o whaalaputonga mpa anga uma. Sa lango ina le neifa ngā solonga. O le tapu ni ai o le estate tausi. E le o le whaiunga lea o lona talaanga. O se amatanga fōu. O lona tofi ma lona sao. O le a ola pea i whanua o lo o atina eina. I ngā luenga o lo o whaatino ina. Mai tangata o lo o whaawa wina le nei ngā luenga tāua. Le tātolu i tau i le taimi nei. Ia whaali liu nei suinga. Ini taunu unga moni mo Samoa. Ia tele ava no whai ngā luenga. Si tia le ngā singa o loa ma le tamao a inga. Ma whaale le ia atili le soifuanga o tātou tangata. O le este tausia i eilan tala whaasolo pito. Il tātou watunu o Samoa. O le fesili. O ava ainga o le steki il taulanga i a pia i nāso. O le whale whonga whale lua lanu moana. O le steak ma le whaspovi malu. O le supu povi manongi. Ia o uta popo e si o mia e le whale whonga whale lua. O le whale tau popo i vaitele. O tonga niwe nimo i le vaai. Ma vaai ai le au whai ngā luenga ngā lulue. O teine matama. O whale tau popo i nuta i tas. Ia mafua mata. A nuta i tas. O vainga le nā e le mawhai o na ngalo. Mai mana tua pea. O ananafi na pou mai ai le so. O lu i tau. O le fōlaunga. O whaamanianga. O le sona, leo le atau aveina i le isi la sanga fōu, mo le tatou este te fōu, ua tūlai mai. O le upu whamalosi e le tatou malo, ia tatou wā ngai i luma ma le loto tele. Ma le mautinoa, ma wha mamaluina pea le talaanga o le este tausi, e ala i ngā luenga le lei ma taunu unga manuia, mo tupulanga o nei mātai au. Soifua ma ia manuia. Yeah. Whawhiro e watu. Wale fia ele pa ia lasi o nei maota. Tau pa ia ma tau saa ia nau o umana. Pai lango e whona ale aso. O nei aso o se aso whapitua. Tula i atu mal whalo alo. E vei au masui o le whono whatonu. E momoli atu le whaafitai. Au sunga le whaafengaina. Whaafitai mo tima inga. Sa o lele lava lau sau ngoana. Lau sau noanga. Ilu i tau sa o iele tātou whala butonga. O lu i tau fo ia sa tau mawhai le tātou whonu whaatonu. E fō ma ngā lulu e whaatasi. Malanga au whainga lue ngā tātou whala butonga. Ma le i tū mālo na ia whaafo ia. Mo le lalfi ia whaafitai le rofo le tua. Saunga le mu uma ia tau mwhainga. Mo li whaafitai le whionga le pāle mia. O langa taitainga malana vision po lana wa aima mau. O sui le tau, sui le taimi. Peo na sao noa le tato launga ne asu. Ia, o e mo i wasui ia tato tapelanga.
whāwau le tātou Samoa Export Authority ma le MLS. Le ua ta'atia atu i le mamalu le atunuu e wha awauina le tautua wa ua sui fo le taimi. Le sila i e al fon whātonu. O tūlanga malu i tau wa ese na lai vai taimi wa le lava le au ngā luenga. O to tele o alum whanau anga i atu whafo. A sila fo i fua whae leanga mana o mia le se leni ati na ai. E mo i fo i sa ia lisi ma tūlanga whapena. I e whainga tā fo i la tau pa ia malu le atunu o lo wala. O na whao ngā ia me tō tino e mo wai se leni ati na ai. E pēla na sauno atu le whionga sui pārmia o lo iei fuanga a ngā ilunga le malo. Ia le ngata i le tualoa ia atua tātou ele ia mo ati na ia ina ia whaatele ina ele o loa wā le whaapitau inu matasi ane le tātou export. O le lava o le sapalai o tātou o loa e le popo, o le koko, o le vanila, ia o le kofe, o mea uma sa le le tātou estate tausi. A fuafuanga le malo whaatino ina fo il fon whaatonu. A whaile suina lo iai nei tu watu le Samoa Export Authority. A watu tau au o le malo i mamalu le atunuu le a whaatino ina whaatoanga. Watu tau au o le malo sosoani tu langa le ngata i lisi, sosoani tau maketi fafo, sosoani tau seleni mangno ngā tupe. A le au tu ina ia wha au pe ngā luenga pa ia mawalunga o le au whenga luenga. O le la pe on saunoa le tato launga le aso, fionga le sui pārmia. O ia fo e o se fon whatonu sa i tato estetos. Lama fo ilona sao, lona silafia. Matango fie ia le tima inga mai sunga whawhenga inga. Ia wo o tia loto wa sao lile au tūlanga le na iai tato whalaputonga. Ai mo moli atu le whaafitai fon whaatonu. Whaafitai whaapitoa i le tato au whenga luenga. Sa watu alfautuanga au ato te papole. O iuina Yesu inga o whainga whaavai al malo. Al nauna tainga le a whainga malo. Ia pui o tō ai ama tā leni o lo ia o tō. O tā leni o lo ia o tō. O lo mana o mia. E whaauau e a o atu wai nisi o lo a ngai mai. E a tina e a tato ele. Ia, ele to e teles whamtalanga na o umana whaile launga le asu. Ia, nei taimi. Wala watu ai le whionga le whonga le asu. Ia, e te whio mai e mai al tato po kalame mwhasol. A se tala pupuna, o le tala mulmuli. Ia, pa ia mau lunga lau whainga luenga ma le tato a whia le asu. Mori atu whoni whaafitai o le whio mai le Ministry of Malo, whionga ia to ala ma le MPE, o le Ministry of Finance, o le Attorney General, o paanga umana ia o le whionga ia tu ia opo whanui mai ne tai au no whailana to pōmiti. Mai an whamanianga tato waso. O umafo ia na whaile whaasoa ma Samoa Export Authority, ia ave pēr whamua mua il pa ia maulunga o tato o whenga luenga. Ia, o nei lai tūla. Ia, o le a me whaasolo tato ngā luenga. Ia, ai. Wala o atu i le tasa e te whio mai. O le vaenga rani o le pokalame o a tāpe na ina le whionga le pāle mia. Ia tusi tau o loa nei. E alo ia i au nanga. Ale pa ia mawalunga o le tato wasu. A walo tu tau tua. I ngā ruenga uma, ma wha moe i le aso. Ia. Tasa, tine. Whawhiloa i atu le pa e malu sao nei. Ia pe o le sao loa atu fo ila whionga i tai whono. Ia o le vaenga leo tato pokalame. Ia o le tutu whaina leo tato tusi tau o loa.
ia e whaafetai ai fo ele au nanga ma le sosoani o nisi o mtanga alwenga ia e me se fo ele pa ia ma o le au whenga alwenga ia i tatonga alwenga i peo na sa whaasolo ia o te walau atu i le whaalo al tele i lau whionga i le sui pale mia e tau au ina ia tato vaenga mua nei ia awa tato po kalama o le ua manatu ia le taitaifono ia me se foi komiti whaatonu ia i tala whiunga lava o na whaamuamua lava se tasi ua te lelo na sao ia i le ola whaaleanganga o nei whalapotonga o le matou tamā whaaleanganga fo i lea o te wala awatu mal whalau tele lausunga Reverend lausunga whaafitautoe ina lausunga Reverend Simona Vega ia mo le whaafetai ai fo i lau awananga ma lau lava sa ia fo i o tato au whenga luenga o tele tau sanga whaatinga au lui lausunga whaafetai Tol full 5 tau sanga o lava sa ia nei tama ia matou whalapotonga whaafetai rev mo lau sau tāua e le o maau mai se sui o mtanga luenga o tupe ia msalo le awha o tupe le whionga le tamaitai sui pale mia o le sui o le mtanga luenga o ele mo fuanga whanua whaafetai ai fo ele so soani te le ngaluenga e peona sa whianga iai ia lo suma ele whionga ia se uli le sui pule sili whaafetai wala awatu la whionga i le pulisili o le tanga luenga o whalapotonga lau whionga to oala whaatai tele mo lau sao tāua ai meise mtanga luenga i ngā luenga sa whianga iai o le tatou sui o le pulenga ia o le safa o mai le whaanoi le whionga te taifono le pulenga o loa wina atu i whafo. O le a whaasolo tatou po kalama o le tatou komiti whaatonu. E wala aua tuai man whaaloa le tele lau a whionga te taifono Tangaloa Eddie Wilson. Ia whaafetai tele Tangaloa. Ia wafo ilo tau tāua. Lawa whionga Wailitia Whaafowina Milford. Lawa whionga Asuao Kirifi Powono. Lawa whionga Tuisa Tasi Pātea. O sui nei o tatou komiti whaatonu o le State Tausia Samoa. Mo le silafia e to o luas fulu o whainga luenga al whalapotonga o loo whainga luenga ina nei lalo le pulenga o whaataua inga o loa a wina atu i whafo ia o le ala whaasolo atu a lau atu lau suafa whaamolmole ana nati mai le luma mo tatou po kalama. Whaatau i ta pale. Fale pa, fale niko. Fepuleai ulata fepuleai. Ila Matangi. La Fualunga Petelo.
ai ia manuia funga. Thank you. Mose Isaako. Mua vai lea lali. Mua vai. Niki Fetu Lawano. Nima Taliu. Nora Fa'alili Falepa. Ricky Brown. Saule Mau Pelu. Siitia Sipa. Oi, yeah. Tapale Fa'atau I. Matau Ese Taupale. Savita Mase. Tiumalu Papa Ma'a Opa. Wale Matangi Takai. O le vaenga lea la aso o ai, ia o le vaenga lea wai I le tatou mtanga luenga o ele ma fuanga whanua. E to ofitu le tatou au whainga luenga. Ma la au atu I le tamaita I la le leia ake nese pe telo. Christian George Matalavea. Giovanni Sabati Dimitri. Leti Tamasese. Ruta Okesene Utspo. Lupe Matasila Lotovale Sila. O manatu fo'i le komiti whaatonu ia e iai fo'i nise o tato au whainga luenga. Ia o le o totonu o vaenga tu tino i e lua. Ia ai o lo fia whailoa pela tu au nanga. Lucy Grace Asofitu o lo iai nei le Women in Business.
Soli. Ma le whaatai whaapitoa fo I se tasi o ntanga luenga o whalapotonga ia molona sao ta ua sa matonga lulue whaatasi whaatinonga ngā luenga. Ia o le susunga lea ia la ulu August aien. Ia e fia whaaftaia fo'i le komiti whaatonu. Ia le langlang sua fo'i o le fo'i fio mai le fionga ia apulu. Lance Polu ia mo le sosoani tele fo'i tatonga luenga I peo sa whea ngai. Whaaftai tele le mo le avanoa I lau fionga le taitai fono. Le tu atu le avanoa le fonga le aso o whaaftai tele. Te ma se pati tele na mo. Ate tu whanga whai longa. E se le tāua o le nei aso pēa o tilo atu I le hawhio mai ma le tala mai au I lātou. Sa whaire ni ngā luenga whita e meisa I lātou. I tuai sanga whili le mea o loto iei le lau mua le tātou. Whala patonga le nei malo whawhitai, malo. Ngā rului. Ia lau sunga foi le whawhengai lau sunga Simona manua vaia ia mal fritua malo lava le ona sai malo foi whapale pale ia wa tele tonu o te loa le lei a mea lau li e sa whaitua e malo le ngā lue whawhitai tele foi le fionga le teitei fono ma le fono kam whatonu ia o le sa avea le wha mua ia I lātou nei le teimi na tu lai me nei tu langa le a fata apele ya mai la tu fui o lo I luma nei fa lo lungu mata nga luenga ma lo fai va tino mai fa mo le ya so ya pele sa matu fa mata langa ile tele sa matu tala wa ai u fu fa mo le ya so ai le ya o le saul por kala me o le apu ele ata ya la fatula le avano le ya ai ya o te wala watu lau whioga o litia ti su mai fa o mar tatou waso ia ona lana o lea saua le polkalame ia tate musu fu tate toi halu le polkalame a mai alea ia ona halu loa le tatou po ngata lava man fa loa fa tai Talo la ule toi apa iala le asai ta oto se ala mo. Ai ta oto fo ia se ia mai moana wa umo na isa. Te tonu tau fin nei tai au do so mai o le la. Sa te mate tau wilo tau wiso pe tua mania nei fa moi moi. Ale le tau tapatini o tau sisila ula tangai ula tepa I ula. Ia le rofa malanga leo le tua. Pele se tala alvao sa malfanga sa mala sopo. Toto ia whaatua le ala. Ai wa utula ia tu. I le ava tele ma le whaanoalo. Sori tui nai lo tau mamaru. E a vea lo whaatau waa whanfonga tau moli le fionga le teitei fono. Le fionga e atanga loa. E a tainane fo I le mamaru le komiti whaatono. Fionga e a suao. E a whaapea fo I le fionga e a tuisa. E a tainane fo I le mamaru le pulenga. Lau whai ngā ruenga le stet tausi. E wha leo ai se anganga whaafitai, se wha anitanga, ia ma se wha mālo, ia tusa ma le tātou waso le nei tae au. A mati se mātou wha matalanga, lau sunga le whaafengainga tau le langi pa ia peipeinga maalie, ia po whaafengainga foi po se lupe whalele, a wala inga sa ngau whaleai, la tulo ia whata maulolo, lau sunga le toina, mālo whai o le whaiva. Alo whaftai, tau moli nei aso o longo I tino matangi le lei, sa o uma mea na e sa unoa iai. Pawal mea na misi. Kalo wai ngares ke kausi o kongi sa ulisi. Ai, e le mawhai na ngalo. Se mea alofa whatau waa le nei, ta pena iai le au. Le fionga I le tei fono, palo le komite tai nane fo I lau whai ngā rema.
se sula ina ilo wanga le lei. Tos fu 5 tau sanga. O tau ai maa la vaenga le tua i whaleo lo ia te oe. Ai maua la ono sa. O te li whalonga a mewa mōria ma whai whi aus tangata le esteti. Ai maro wha whitai. Sina maro wha tau wā lea. E utu ai lo sa maro whai tua. Ia mō tuai. San Fili maro wha whitai. Lawa whionga le tamai tai sui pānemia. Hanga te lu wha langinga. Oe o le ministau tupi. Tamai tai sui pānemia. Leanga oe foi a matou whawinga ina oe. Oe o tau pō o le maoto o le pānemene. Po oe foi le kuini o le pānemene o Samoa tutotas. A matou wa ai foi i le lua wā whaafisa ngai ai whaapule ono i tala whai. Pa le fionga i tanga loa. Whaapea foi alo le lilo mai ama. E lei titi le lua whai a lea. Ia e tainane foi le saunoanga le nei tae au. Ma le whaamalolo mai. Ma ho whaafitai. Te leo tiute. E iau wholutanga taua. Ia a ue aver whaabomua le whaatala ula atu le fionga te fono. Ia ma le whaatono. E tātou te whaatasi. Ma lo whai le whaiva. Ma lo sau noa le nei tae au. O lau saunoanga. O te tonu a o le fina ngalo leo le fionga te le tunu le fionga le auri le mali toa. Ia whaapea fuli tātou malo. Leo e wha leo ma moli le tae au le nei. Whaapea lea. Pulpola. Se usu taa tal noa o luma. Po fiesa e utu vai ai. Ana sina me alo whaatau waa lea le fionga te fono. O ia lau whai ngā ruenga. Ia e tu inai. E tala masini e nei tae au. Mas tātou patele mo le saunoanga le fionga tamai tau pānemia. Ia whaafitai ulo mtanga ruenga o tātou whaatasi. Nei tae au. Whamaruru atua. O pōpole ao te fono. Ai paulo tau whaamanianga. O le mātou whaamanuia ia te utau peo na whaamanuia le tai o sauninga nei tae au. Ia whaapea foi la fionga tamatai sui pānemia. Ia te utau. Alo whai o le whaiva. Mātou te talo mori mori. Tātou manatua le tū la awa o le fionga le tai o le tunu. Tawā le tunu o le fionga la auri o le maali atoa. Ia o lo tapu ai mai tū la au ni sila. Ia o lo sairi ngase. Tātou te talo ia tauru fina ngalo le tua. Fo isona lau le nei. Fio mtala au mai. Ia tātou wheroa i fia i nei. Tātou whafo i li inga i le tua. Lei tae au la te mita apere fia li tātou tau mawai ma fio mtala au. Aua ne i afe se tua la. E ma tui ma ngāma ma whalawe au i tau mau. Suato lau sunga whawhe ngainga. Tua lai tua le tunua paise hoi. Fio ato lau fionga sui pānemia. Pi tia mau ala tango. Tungutu foi awala fina ngaro le tua. Anga leile ri pui ate ua fina atu. Toi tau nui ofisa maota malawa. Tātou whaafitai i le tua. Ole mātou peo lea ma whaatau wā. Mo tuel whaafitai tele whai e iau. Sui le fionga te fono. Rulenga. Mo se fo komiti whaatonu. Lau whai ngā ruenga reste. E mo le tuele mātou ngā whaafitai. Ia manuia toi nei aso. Manuia toi nei tae au. E whaapea foi. Autostusi tātou whangai ai. Ia le media, ia marofa i le whaiwa, ia le ngā whaanana whaafitai. Ia le teimi nei, ia o le tātou pua ngāta, a mawai tātou pua ngāta, ia o lo ia le tātou tali ngā sua nā lo whaamurumur. Mai whaanano.